خب. سید، صدابردارمون، شماره اموال می CNN journalists on the ground in Tehran witnessed public gun kiosks appearing across the city. Iranian state television has also aired footage showing young girls and female Basij volunteers learning to assemble and disassemble AK-47 rifles. The broadcasts are linked to Iran's IRGC-backed media outlets and show combat across Tehran. Something else is happening. Thousands of Iranians have been routinely taking to the streets for state-sponsored rallies aimed at mobilizing support. Iran gam sunga om Lamka bom a kici khempeuh hi taleh, mun thupi mual thupi a a kiceptehna mun le mual khempeuh ah Iran gam sunga mipi khempeuh in ah tua munte ah pai in ah thau tawi dan, thau lut dan, thau tangthun dan, numei naupang ciam lo in ah nasiatakin ah Iran gam bup mipi khempeuh pen in leitung buppi muh dingin ah hih bang danin ah hong lakkhia le hong tangkokhia hong suak hi. Vekpi in ah damkim tekhia lawmte, tuni May kha 19 ni in ah Thulaigil YouTube channel panin ah hong muak kik ing. Mun tuamtuam gam tuamtuam ah omna tek ah a senpi tek a damkim tek dingin ah hong lamen ing. Thuthang breaking hot news tuamtuam i pai ma deuh in ah gennop a thupi mahmah khat hong gen suk nuam ing in ah, tua in bang hiam cih leh, tuni le zing ciang a kipanin ah aih theih laiteng hih Thulaigil YouTube channel panin ah video pongman in ah hong ki-upload den ding, hong ki-update den ding, news tuamtuam, thuthang tuamtuam a diakin ah leitung thu, America le Iran gam buaina cih tawh kipan leitung thuthang tuamtuam, nisuah nitumna leitung gam laizang thuthang tuamtuamte aih theih laiteng zing ciang a kipanin ah zing le nitakin ah hong ki-upload den ding, hong kiten den ding hi cih tua a masa in ah genna nei suk nuam hang in ah, a kuamah tekin ah a beisa a tha nong piak mah bang un ah mailam ah tha na piaksak un la, na view sak, like, comment, share cihte na piaksak un la, a kuamah tekin ah na hawhsak tangtang un cih Thulaigil YouTube channel panin ah a masa in ah genna hong nei suk nuam ing. In tuni breaking hot news tuamtuam gen ding thute in bang teng hiam cih leh, a theih huai le a lunglut huai mahmah breaking hot news thuthang pawlkhat om in ah, tuate in bang hiam cih leh, nambat khatna, Iran gam bup pasal gen loh numei naupang dong ah Iran kumpite in ah thauvui thautang tawh galdo galsim zia, thau lot zia cihte a kipan nasiatakin ah sinsak ziahziah hi. America te Iran gam a lut zenzen a le nasiatakin ah Iran galkapte bek hi lo, Iran mipi bup mahmah in ah nasiatakin ah kido ding, kilangpang ding hi cih tawh kisai nasiatakin ah Iran gam sungah a lungphona ci ding maw, America te adingin ah negative, bad news ci ding maw, in a hehhuai le a thangpaihhuai breaking hot news masa hi in cin, a nihna ah a lunglut huai mahmah in bang hiam cih leh, tu sung teng mah thuthang hi in ah, Israel te in ah Iraq gam sungah galphual a nasia mahmah khat, leitung bup gen loh, Iraq kumpi theih loh in ah bawlsim hi cih tawh kisai, Iraq gam sungah galphual nasiatakin ah kuama theih loh kal in ah bawlsim in ah, tua mun panin ah Iran gam a beisa hun tampi sung cin in ah tuma kum khat kum nih lai kipan nasiatakin ah Iran gam sung khempeuh Israel le America te in ah vut le vai a suahsak theihna dingin ah hih Iraq gam sungah galphualte nasiataka a bawlna tawh kisai bang hangin ah Israel a diakin ah Israel te in ah bawlsim hiam? Koici bang danin ah bawl thei hiam? A thei khat beek om lo hiam? Bang ni biuha cihte zang hiam cih tawh kisai in ah genna nei suk ni in ah, in a nunung lamah Donald Trump in ah zan ni in ah Iran gam pen nasiatakin ah dona kapna kinei kik ding hi ci in ah Sen gam panin ah hong ciah zawh, nasiatakin ah warning pia bek tham lo in ah, In nasia takin ah amau innkangpi sungah ulian mipil pawlkhat zong emergency takin ah thu kikupna tuamtuamte a neih khit ciangin ah hih bang dan thu le la teng hong tangko khiat hi mah leh tuni ciangin ah in zan ni-a Iran gam dona kapna kinei kik ding hi ci-a ka tangkona tawh kisai pen thembei khat a ni khat kikhin to kik hi ci-in ah Donald Trump in ah a genna tawh kisai a thuthang breaking hot news tam peuhmah in ah khat khit khat in ah genna nei suk pah ni in ah. In a masa in ah tu laitakin ah Iran gam bup makai ci ding maw, Iran mipi khempeuh pen IRGC te hi ta leh Iran kumpi in ah a diakin ah America le Israel te in ah Iran gam dona kapna nei a, a diakin ah leilam operation khong hong bawl zenzen a leh nasia takin ah Iran kumpi, Iran galkap cih bek hi lo in ah Iran mipite mahmah in ah nasia takin ah luangkham in ah kinang ding, kido ding hi ci-in ah in khatna ah Iran gam bup biakna makai IRGC te in ah hih tawh kisai khauh takin a genkhiat banah Iran gam sunga om lamka bom a kici khempeuh hi ta leh mun thupi mual thupi a a kiceptehna mun le mual khempeuh ah Iran gam sunga mipi khempeuh in ah tua munte ah pai in ah thau tawi dan, thau lut dan, thau tangthun dan cihte, gentehna in ah pistol te in ah koi bang dan a kilawn, koi bang dan in ah kithun, AK-47 te in ah koi bang dan a kitawi cihte kipan in numei naupang ciam lo in ah nasia takin ah Iran gam bup mipi khempeuh pen Iran gam sunga om IRGC te makai in ah nasia takin ah hih tawh kisai a diakin ah America le Israel te ginna ci ding maw, in tawnna vauna bang dan khat in ah hih tawh kisai pen amau mahmah in ah zong video hi ta leh man hi ta leh hoih taka zaih sitset in ah leitung bup ah media lian mahmah Sky News cihte, CNN News cihte in ah nasia taka hih thu tawh kisai video man hi ta leh va zaih thei in ah in leitung buppi muh dingin ah hih bang dan in ah hong lakkhia le hong tangkokhia hong suak hi. In a langkhat ah Donald Trump in ah bel Iran gam do ding kap ding tawh kisai pen in a tawntung a gen zelzel mah bangin ah khatvei le do ding ci zel, khatvei le kilemna bawl ding ci zel in a thugen pen zing le nitak ni khat khit ni khat a pen Donald Trump i thugen lagen pen a kilaih tawntung hi in ah in pawlkhatte in ah them zong a um nawn lo zong om, pawlkhatte in ah a thupi sim nawn lo zong om, pawlkhatte in ah a diakin ah Donald Trump cih pen khatna America kumpi, a nihna amah pen sumbawl mihau sipuai tamapi ahih manin ah a diakin ah galvai cih khawng pen a kilim gen deuhdeuh ciangin ah leitung bup vanmante a beisa sanga pen a za khat ahih kei leh za ah 5%, 10% cih bang dan a khang zel cih bang dan ahih cianga in Donald Trump in ah hih bang dan a khatvei le Iran gam tawng zel, khatvei le khawlvat zel, hih bang dan a a gamtatna tawh kisai pen sumbawl paibawlna tawh kisai vanmante a kiamna ding, stock share zi tuamtuamte a kiamna ding cih khawng, sumkhek cihte, decimal cihte, a diakin America gam sung hi ta leh leitung bup ah sumbawl mihau millionaire, billionaire tampi takin ah in hih galvai hangin ah themkhat a lungsim a ngaihsutnate uh a lungnop deuhna ding le a diakin ah vanmante a kiatna dingin ah Donald Trump in ah hih bang dan a a gamta le a kampau tawntung hi ci-in ah a genkhia zong om cih bangin ah in zong man takpi thei in cin. In a diakin ah hih Iran buaina hangin ah America gam sungah tuhun tu laitakin ah in Donald Trump pen mipi deihna kiam mahmah in ah in tukum kum kipat cil America in ah Venezuela a do, Venezuela kumpi a mat cil lai ciangciang bang hi leh Donald Trump i nasepna tawh kisai America gam buppi za ah 80, 90% kim bangin ah support hoihsa thangah hi mah hi. Migilote pen hih bang dan a mat ding, thah ding hi cia pen Donald Trump i sepna pen nakpi taka support mahmah in ah, in tua cianga Donald Trump mahmah in ah zong America te i galsim dan, America te i galvan tuamtuamte a hoih zia cihte kipan amah zong kiphat pian zong ahi takpi lah hi cih bang hi in ah, en tha ngah mahmah ahi zongah Iran gam ong do a pat cil bel tha kingah pian tek ahi zongah i gen zelzel hi. Iran buai cil le buai ma pek panin ah Iran pen America le Israel in ah ong do nak le Iran te i kimawl zia dingin ah gal tawh kisai pen a sawt theihtheihna dinga hun ong kai toto dingin tua kawmkal ah America gam sungah Donald Trump le a pawlte mipite in ah pressure pia ding hi, warning pia ding, lungphona nei ding, a diakin ah America le leitung bup ah van mante ong kah ding cih pen hih Iran buai cil in ah i gen zelzel hi in ah, hih video pongman ah a gen, a ngaite in ah tel mahmah ni in ah i cihnopna ah tua khempeuh pen khat khit khat a pen tun ong piang toto cih ding hi in ah, Iran te in ah America tawh sabuai mai-ah kikup ding tawh kisai pen khatna America te in ah Iran te i cih pen ong mang nuam lo zaza, ong sang zo lo cih khawng, tua ciangin ah Iran lam pan a America te i ngetna in ah cikmah hun a san zawh ding nam hi kei, piang vet lo hi. America te i ngetna bel hi thei sam lo hi. Ko bel cikmah hun in ah sang zo lo ding hi ung ci-a Iran te in ah tua bang dan a laisuah, a langkhat ah America te in ah zong tua bang dan mah Iran te i ngetna in ah piang lo hi. Cikmah hun in ah zawzi cihte, nitna ci cihte pen kipia zo lo ding hi. Ci zongah a langkhat ah Iran te in ah uranium kum 20 sung bang bawl lo ding, nei lo ding cih peuhmah bel ko sang zo lo hi ung ci zongah in a lang nih tuak a tu ciangciang pen kisang zo lo cih bang hi in ah, in zan hal ni ci ni in ah Donald Trump pen May kha tu kha 14 ni, 15 ni Sen gam ah om in ah 16 ni Sen gam panin ah ong ciah lian ciangin ah Donald Trump pen inn kangpi zongah ong lut masa lo in ah ama i tenna inn ci ding maw, in ama i personal innpi Florida a zengkhan innpi ci mai ni in ah tua mun ah, tua mun pen nasia taka aman hoih taka puah sitset, tua cianga gam tuamtuam ah khualzin gamvak a Donald Trump pen a om cianga tua khualzin gamvak a a omna gam tuamtuam mun tuamtuam pana tua Florida a a innpi ah pen ciah masa. Tua mun pen nasia taka amah a dinga a zengkhanna mun, a tawldamna mun ci ni in amah pen a diaka gauh sat cih khawng a uk mahmah in ah tua mun pen gauh kuan cih khawng tawh kithuah cih bang in ah, in tua munah Sen gam pana ong ciah tak cianga inn kangpi zongah ong lut lo in ah Florida a a innpi ah ong ciah suak phot in ah tua a innpi ah in America gam bup a dingin ah a naseppih ci ni in ah inn kangpi sunga panmun lian, ulian, thunei makai a diakin ah in foreign minister pa cih khawng, galkap mangpi pa cih khawng, tua ciangin ah tua Pentagon galkap lenpi sunga galkap general kheng cihte pawl a za lian mahmah mi 10 kim bang pen Donald Trump in ah Sen gam pana ong ciah phet a tua tengah ong kaikhawm pai in ah in Iran gam do kik theihna ding, kap kik theihna dingin ah zing vaihawm ding hi hang. Koi bang danin ah do ding, koi bang danin ah kap ding, a beisa i do zia i kap zia in ah bang dan hiam, mailam ah dona kapna nei lai le hang koi bang danin ah a beisa a i gualzawhna ci ding maw, a beisa a i gallelhna, i sup i baina, a beisa a i thahatna cihte in ah koi bang dan hia cih tawh kisai pen nasia taka Donald Trump le hih inn kangpi sunga mi thupi mahmah pawlkhat pen thu kikupna ong nei khia in ah tua thu kikupna ong neih a man khit cianga Donald Trump in ah AI tawh a kibawl man khat ama lim zong tuangsak in ah ong post khia in ah tua in bang hiam cih leh amah pen a mai-ah omsak in ah a nungah vanleng cihte, tembaw cihte, thautang tuamtuamte pen bawl in ah tua pen ama that social media tung pana pen ong lakkhia hi. Tua kisai zong ka Facebook ah themkhat ten khin ing in ah a mu khin zong tampi tak om ni in ah tua teng ong ten khit cianga a diaka Iran gam pen warning pia. Tua a piak banah Donald Trump in ah bang teng genna hong nei hiam cih leh Iran in ah hun sawt nei nawn lo hi. Tua ahih manin ah in sep ding bawl ding a diakin ah America te i cih bangbang hong man mengmeng kei a, Iran lam pan a dawnkikna kician a neih kei leh nasia takin ah America te in ah do kik ding, kap kik ding cih pen warning kipia ta hi. Action kila kik nuam ta hi ci-in ah khauh taka gen khia in ah, ahi zong a zaza bel confirm taka bel gen nai lo in ah, a diakin ah hih Middle East kuam a gam lian gam tha tak kiciamteh Saudi, Qatar, UAE, hih gam lian thumte i makai teng tawh hong kikum lai phot ding hi ung. Hihte in ah hong thukim nak leh zan ni ahi ve, 19 ni a hih tawh kisai pen khauh taka hong gen khit in ah, 18 ni a pen a sawt lo in ah hih UAE, Middle East kuam a gam makai teng tawh thu kikupna hong nei nung in ah, tua man ciangin ah zing ciang suak ve maw, a man bel a genna ah America lam zing ciang maw, ahih kei leh Middle East kuam a dingin ah zing ciang maw cih bel thei lo. Zing ciangin ah nasia takin ah hong kido hong kinuai ding hi ci a bel Donald Trump in a gen in ah, ahi zong a tuni 19 ni ciang a hih tawh kisai pen a diakin ah Saudi cihte, UAE cihte, Qatar cihte i ngetna kuppihna hangin ah Iran gam do ding kap ding ready takin ah a ki-omna tawh kisai in ah, action a kilak sawmna tawh kisai in ah themcik khat pen a ni a kha kikhin to hi. Khawl hi cih bel gen lo in ah, a ni bel kikhin to hi ci-in ah genkhiatna hong nei khia in ah, hih tawh kisai pen mi tampi takin ah a lunglut mahmah hi in ah, a diak a Donald Trump in ah Iran do ding kap ding ci a a gen tak ciang a media lian khempeuh in ah hong do takpi diam, hong kap takpi diam ci a pen nakpi tak a lunghihmawh mahmah hi in ah, a diak a bel Donald Trump in ah Iran gam tawh kisai pen thauvui thautang tawh do kul lo in ah, ahih kei leh Iran gam sung tektek leilam operation lak kul se lo in ah, kisurrender theihna dingin ah kibawl thei ding hi, ka bawl ding hi ci-in ah Donald Trump in ah a gen tawntung hi in ah, koi bang dan a kisurrender sak ding hiam ci a a gen ciang a, aman a diakin ah Kharg tuikulh cihte pawl, namgim tui 80-90% Iran te i nuntakna nakpi khempeuh pen tua a vek a tengmang ding lamang hi lehang pen a diakin ah Iran gam mipi gen lo, Iran kumpi thunei IRGC te in ah hih mun pan a 60% ta bang sum lut a nei den hi in ah, hih IRGC te hi ta leh Iran gam sunga om kumpi nasem khempeuh in ah khasum zong ngah nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah thauvui thautang sangin ah a khauh pai zaw leh sisan naisan luansak kul het lo in ah kisurrender na a ol mahmah leh a baih mahmah phiatlan, thautang hoih mahmah, thautang khauh mahmah, thautang lian mahmah galvan nam hi ci a Donald Trump in a genkhia in ah, hih bang dan a a genkhiat mah bang a, a langkhat ah Iran te zong pen numei naupang cih bang lo Kharg tuikulh khawng hong lak zenzen a, Iran gam sung operation hong bawl zenzen leh nasia takin ah Iran mipite in ah kido ding, kinang ding hi ci a bel nasia tak a amau zong na kiging, na kithawi cih bang hi in ah, zan ni in ah Donald Trump in ah Iran gam kido kik ding, kikap kik ding ci a pen hong tangko khiat lian ciangin ah Iran te zong pen nasia tak a na kiging pah cih bang. A diak a America leh Israel te in ah Iran gam hong do hong kap sim a, Iran te in ah thuhkikna dan a hih Middle East kuam a gam khempeuh pen na nuai ciatciat in ah, Saudi, Qatar, Kuwait, Bahrain cihte pen na nuai den in ah, zan ni pan a Saudi te zong pen nakpi tak a na lunghihmawh leh na patau mahmah in ah, a diakin ah America leh Israel te in ah Iran gam kap leh Iran te in ah Saudi drone missile te tawh hong kap kik, hong do kik kha leh cih lauhna tawh Saudi Arabia zong pen aih theih tawp a na kiging in ah, amau gam sunga om thauvui thautang galkap cihte pen kicing zo lo ahih cianga Pakistan kumpi na galkap 8000 Saudi Arabia gamah na puak thei ina, a diakina Iran te le America kido kikapna kipan kik le Iran te ina Saudi Arabia gam sung khawng drone missile thauvui thautang khawng a lot zenzen a le Saudi Arabia a dal ding cih bang dana amau na kiging ci ding maw? In a diaka Saudi Arabia cih bel Muslim gam khempeuh a dingin a pa uh ci leng a kikhial lo hi na. In Pakistan te nuclear neihna tawh kisai zong pen Saudi Arabia te ina a sum a pai tawh nasiataka na huh na panpih na deng cih bangina Saudi Arabia te i huhna panpihna tawh Pakistan te ina nuclear thautang khawng neih lawh cih bang, Pakistan gam sunga om Muslim biakinn 20000 val bang, billion 100 val bei a pen Saudi Arabia kumpi na na huh cih khawng, Pakistan gam sung le leitung bupah Muslim biakinn a lian penpen a min bang pen Saudi Arabia kumpipa min khawng na vawh cih khawng hi na, i cihnopna Saudi Arabia le Pakistan pen a kizop zia le in nakpi taka tutung Pakistan te na galkap hih banga Saudi Arabia gamah a puakna tawh kisai amau kizop zia tua bang dan hi na. Tua cianga Saudi Arabia cih bel khatna amau khut sunga pen thauvui thautang pen bawl ngei ngiat lo, a nihna a special force ci ni na, galkap a muanhuai Pakistan zah amau nei ngiat lo cih bang hi na. Saudi Arabia te paidan hi na, leitung bup pen biakna tawh huzap ding cih bang, Iran te i paizia hi na, leitung bup pen galvan tawh huzap ding cih bang hi na, paizia kibang lo. Cihnopna Saudi Arabia te hi na biakna lam that mahmah, sum le pai tawh leitung bup control sawm, thauvui thautang them zong bawl ngiat lo, a kisap a le America te, leitung gam that tuamtuamte a teng lei cih bang, galkap bel nei vet lo bel hi sam lo in kumpipa a ding ci ni na, bodyguard a sem ding ciang bel kem bel kemte cih bang hi na. Saudi Arabia galkap bel zong om bel om a thu a, ahi hanga hih bang dana gam khat le gam khat kido cianga a muanhuai mahmah ding dinmun ciang bel na nei lo cih bang hi na. In zan ni Saudi Arabia gamah Pakistan te na galkap 8000 a puakna tawh kisai na a tom kim hi na, hih bang dan teng a gen suksuak hang hi na. Tua ciang hi na, in nakpi taka a lunglut huai mahmah in tuni thuthang breaking news pawlkhat ah hong suak in ah, tua in bang hiam cih leh Israel te in ah Iraq gam sungah galphual ci ding maw, galvanleng, galphual thak, leitung bup gen loh, Iraq gam kumpi, Iraq mipite i theih ngiat loh dingin ah nasia takin ah na bawl hi cih tawh kisai tawmkhat genna nei suk ni in ah. Tua hi leh koi bang dan in ah bawl a, bang hun in ah bawl hiam cih tawh kisai tawmkhat en suk hi leng. In media a tamzaw i genna tu sung teng pen hih tawh kisai pen media lian mahmah pawlkhat in ah hong genkhia in ah, media nih le thum i genna bel 2024 kum kim pawl panin ah hih Iraq gam sungah galphual pen Israel te in ah bawl kipan hi ci-in ah, a huampi in ah genkhiatna nei hi. Tua ciangin ah a zat kipatin ahih leh Israel te in ah Iran gam sung a do a kap kipat ci-in ah, in 2025 suak ve maw, nungkum Iran te i uranium koihna mun thum teng a do masak, tua panin ah hih mun pen a kizang masa hi ci-in ah genkhiatna kinei in ah. Tua hi leh Israel te i tupna ngimna bang hangin ah hih Iraq gam sungah koih sese, bawl sese hiam? Israel te in ah amau gam sung panin ah nidang danin ah leng thei del lo maw, ahih kei leh a mun dang galphual nei lo maw cih tawmkhat en suk ni in ah. Hih tawh kisai bel a ni pinya ci ding maw, a ni biua khat bel a tel khin zong tampi tak om ni in ah. Gal khat peuhpeuh, gam khat le gam khat ahi zong a, koikoi ah tual gal ahi phial zong a, gal khat peuhpeuh a pian a nak ahih kei leh gal khat peuhpeuh a kido nak a leh pen in Khatna ah tua kidona mun panin ah a nai penpen zato kisam. A nihna ah tua kidona mun panin ah galphual a nai penpen kisam. Cihnopna ah tua kidona munah a kisam thauvui thautangte, galvante, nek le dawn cihte pen hun tomno sungah oltak baihtaka hun saupi lak kul lo, gamlapi a tai, gentehna bang gam khat le gam khat banga genteh pak hi leng a taiza a sim len kul lo, pai kul lo a hun tomno sungah pen kileh zialzial a pen ni khat sungah pen a vial 10 a sim bang vanleng bang a zang hileh a do theih a kap theihna dinga tua galphual hoih mahmah pen a kisam mahmah hi na. In hih tawh kisai pen Israel te na zong Iran gam a do sawm pen sawt mahmah in ah, a do sawm a sawt mahmah kawmkal ah nungkum Donald Trump in ah kumpi sem ding ci-a hong kitel pianpian cianga hih Iraq gam sungah pen galphual nasia taka pen a na bawl suk in ah, Iran le Iraq pen a gam pen a kimat sitset hi na. Tu ciangin ah in hih Iraq kumpite zong pen a diaka Iraq galkap bu, Iraq gam sungah pen thautawi tampi tak mah na om in ah, ISIS kipawlna cih khawng tuate in ah a tamzaw tham in ah Iran mipite pen, Iran kumpi pen nakpi takin ah support mahmah hi, Iran gam a ukte pen deih mahmah hi ci-a bel kigen in ah, hih Israel te in ah Iraq gam sungah galphual a bawl tawh kisai tu laitakin ah leitung buppi cih le Iraq gam bup mipite in ah koi bang dan in ah hong thei hiam cih tawh kisai tawm khat en suk ni na. Iraq gam mipi khat pen hih Israel te galphual bawlna gei-ah hong vakkhia in ah, mawtaw tawh hong paikhia in ah, hong paikhia ta leh vanleng pawlkhat hong mu. Tua vanleng pawlkhat hong muh ciangah hih vanlengte peuhmah bel a diakin ah Iraq kumpi, Iraq galkapte a hi kei ci-a pen tua Iraq mipi galphual a mu pa in ah hong thei, hong ngaihsun pa in ah, hih tawh kisai pen Iraq kumpi ahih kei leh Iraq galkap thuneite pen kizasak pah ding hi ci-a bel genkhiatna hong nei pa in ah, tua pana Iraq kumpite pen hong zasak pah, hong zaksak ciangah pen Iraq kumpi le Iraq galkapte in ah hih tawh kisai pen tel pah cih bang. Tua ciangah hih tawh kisai pen amah zong lau in ah tua mun pana hong taikhia ta leh Israel te in ah zong tua pa pen na thei paih ciangah, na thei in ah vanleng tawh delh in ah tua Iraq mipi pa pen thauvui thautang tawh vanleng tung pana na kap in ah, na ambush in ah tua munah si. A sih hangah aman Iraq kumpi thuneite pen thu na puak khin ahih ciangah Iraq kumpite in ah zong nasia taka hih tawh kisai pen hong kan pai in ah, a diaka hih Middle East kuama mun 10 le cih khawng in ah, mun 20 dektak ah America te galphual pen a om dimdim hi na. Hih Iraq gam sung nangawn ah America te galphual a om hi na. Iraq te in ah nambat khatna kua hong ko masa pen le hong dong masa pen hiam cih leh America te pen hong ko masa pen. Bang hangin ah hih munah galphual om thei hiam, khatna no a maw ci, America te in ah ko a hi lo hi, ko thei lo hi ung ci-a bel dawng pah in UN nangawn ah nasia taka thusuahna Kawlten pen takha peih ci in ah, in kong kikal a media mai-ah ahi lo in nasia taka UN zongah thu kikupna kinei dan hi na. In America te in ah nasia taka Iraq gam bel warning le pressure na pia dan hi na. In a diakin ah hih khempeuh na theihna ding un ah Iraq gam sunga om a diakin ah thautawi gup neu tuamtuamte pen khawl un, ahih kei leh Iraq kumpi mahmah in ah zaza khawlsak un la, na khawlsak kei uh leh America te in ah nasia takin ah hong kinuai ding hi ci-a bel warning na pia in ah, hih tawh kisai bel tampi tak thautawi gup neu tuamtuam bel Iraq kumpi in ah a thauvui thautangte uh bel na khiasak cih bang hi na. In cihnopna Iraq kumpi ta le Iraq mipite ta le nakpi taka heh in hih Middle East kuam limlim in ah a tamzaw thamtham in ah Israel cih limlim pen sih zak dah, sih muh dah. In Israel te bang in ah 1981 kum maw khat hi na, in Iraq gam pen Iran gam a do dan lian mah. Iraq in ah nuclear nei kha leh cih upmawhna le ngaihsutna tawh vanleng a za a sim va leng a, 81 kum a pen Iraq gam setzung pawlkhat ci ding maw, uranium koihna, nuclear lawngsasi a kibawlna tu lai-a Iran te in ah paulap tuamtuam tawh a bawl dan lian mah amau pen a na bawl hi in ah tua khempeuh pen Israel te in ah na nuai zansak ngei cih bangin ah i cihnopna ah a huampi a pen Middle East kuamah Israel pen a it lo vangvang le a ngai lo vangvang om lo in ah tua kawmkal ah pen Israel te in ah hih bang dan a Iran gam, Iraq gam sungah galphual a va koih ciang a pen Iraq gam bup khempeuh pen nakpi taka heh mahmah, thangpai mahmah cih ding hi in ah, a diakin ah Israel te in ah hih Iran gam a beisa hun sung khempeuh a do a kapna a nuaina khempeuh ah hih galphual pen a na zang cih ding hi in ah, ni khat a pen khauh 10 valval bang pen Iran gam sung pen do thei kap thei ci a bel a kigen hi in ah, bang hang a kap thei hiam cih tawh kisai pen tun a result hong pawh suak cih ding hi in ah, America le Israel kipawlkhawm a Iran gam sung pen mun 10,000 le mun 3,000 val bang kinuai hi a cih tawh kisai pen hih mun pan ah amau pen oltak baih taka pen na kithawi ziauziau, mun le mualte na la ziauziau, a kisam van le nate ahih kei leh a liam a baite cih khawng pen hih mun ah pen amau pen na kikem ziauziau, na kibawl ziauziau cih bang hi in ah, America te le Israel te i thusim lianpi pen hong kiphotkhia ta cih bang hi in ah, tua ciangin ah bang hangin ah hih bang dan a om thei hiam cih tawh kisai tawm khat en bang in, a diak a America te in ah gam tuamtuam ah galphual pen a bawl kawikawi le a nei kawikawi hi in ah, America te in ah galphual a bawl ding ciang a, tua gam khat peuhpeuh sungah a bawl nop a le tua gam tuamtuamte i thukimna bel la bel la phot in ah, ahi zong a tua mun ah bawl nung ei cih ciang bek hi in ah, koi bang dan a bawl ding, koi cia bawl ding, bang cia pha a bawl ding cih tawh kipan a tise a detail a bel kuaman, kuamah dong lo ci bang ni, America te in ah kuamah dong se lo. In bawl nung ei cih ciang bek gen, hih mun ah bawl nung ei cih bel gen ziau in, ahi zong a a bawl zia ding a phat zia cih khawng bel kuppih ngei lo cih bang hi in ah, a diak a America te in ah hih Israel te i galphual a bawl simna tawh kisai bel za a za a detail a a thei sitset hi in ah, America le Israel cih bel amau gelkan a thusim, thu le la tampi a nei khawm a sem khawm leitungah gam tuamtuam om lo cih bang hi in ah, America te in ah nakpi taka na huh na panpih na impih cih bang hi in, a diak a bel hih tawh kisai bel Iran gambup mipi khempeuh in ah zaza a theih pah a tel pah lian lo hang, Iraq kumpi thunei makai galkap lam ulian a lubawk hun khat in bel na thei le na tel khinkhian dan hi tuak in, ahi zongin ah hih khempeuh pen America te in ah nasia taka pressure pia in ah leitung bup in a theih lohna ding le Iran mipite in a theih lohna ding a a im cip hi mah leh tun a kitheikhia veve, a kilangkhia veve cih ding hong suak in ah, tuni thuthang news tuamtuam genna tawh kisai in ah, gen nop tampi tawh hih zah tawh khawlbawl hi ni in ah, mailam ah thuthang tuamtuam, news tuamtuamte tawh kimu to zel ni. Video a tawp dong nuaisak lungdam.